Эмиэ бу үбүлүөйдээх даатаны көрсө Кыыл Уолун аатынан Сунтаардааҕы холбоһуктаах түмэлин быыстапката Ньурбаҕа Духуобунас киинигэр тэрилиннэ. Сахалар киэн туттар киһибит Сергей Зверев Кыыл Уола үрдүк аатын үйэтитэр Сунтаардааҕы холбоһуктаах түмэл көһө сылдьар быыстапкатынан Ньурба оройуонугар кулун тутар 15 күнүгэр диэри ыалдьыттыыр. Оҕонньор быйыл 115 сыла билигин бии бу бастакы ырыыбыт буолар. Ньурбаҕа уонна Ньурба музейа биһиэхэ эмиэ тиийиэхтээх. Николай Аммосович Алексеев Сергей Зверевы Кыыл Уолун оҕо эрдэҕинэ илэ көрөн, кылыһахтаах куолаһын эҥсилгэннээх тойугун истибит кырдьаҕас буолар. Онон бу тэрээһин аһыллыытыгар кэлэн үөрэ-көтө кытынна уонна быыстапканы сөҕө-махтайа көрдө. Кини манна кэлэн оһуокайдаан, араас концерт бөҕө туруораннар, ырыа бөҕө ыллааннар, тойук бөҕө туойаннар, чахчы хаха талааннааҕы уонна чахчы ити араадьыйаҕа да иһиттэхпинэ билигин мин сүргэм көтөҕүллэр уонна кинини хаалаабатах күнүм суох диибин. Олох бу манна кэлбитэ особенность биһиги ньурбалар үөрэн-көтөн турабыт. Быйыл саҥа үлэҕэ киирбит Олоҥхо уонна духуобунас киинигэр маннык сүдү киһиэхэ анаммыт быыстапка кэлиитэ улахан оруоллааҕын бэлиэтээн эттилэр. Маннык көһө сылдьар быыстапкалар үтүө үгэскэ кубулуйан олохтоохтор республикабыт хайа баҕарар муннугуттан кэлбит араас экспонаттары көрөр кыахтаныахтара. Быыстапкалыыр павильоннаммыт олох Ньурба куорат киинигэр баар буолан биһиги Ньурбаларга үрдээх элбэх бу кыах үөскэтэ. Именно бу урукку өттүгэр кэлбэт быыстапкалары биһиги үөрэ-көтө, онно билэтэргэ дылы үчүгэй таһымнаахтык урукку көрдөрө кыахтаахпыт. Онно оннук үлэбитин эсэтиттимирдэн дириҥэтэн иһиэхпит. Кулун тутар 15 күнүгэр диэри Аар тайҕа былаҥнаах ырыаһыта Сергей Зверев Кыыл Уолугар анаммыт быыстапка Ньурба олохтоохторун сэҥээритигэр туруо. Күннэй Антонов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.